Kanyang laki din! Antay! Saan mo aliplipatan dyan reunion tayo inton umaya Sabado nga? Ay, matulay. Win antay, nakasagana aminan. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayaw. Ay win antay, iso anas kang nga umay ka. Dumagas ka pa'y nga ron dito'y balay at anda ka inistoryak. Ay na, agap apuraak, antay. Agluto ak pa'y jabalay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasaya at man din magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Unangkal, taumay ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Jack na lipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, ta si katichip ko, kiti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga akayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw. Amok angkal, iso naskin nga umay ka. Ay, kaano day jayain? Inton Sabado nangkal. Ah, ay, iwan. Jack liplipatan day taapit sa, Joey. Napan kamot lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo? Uy, iso tinakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasanwa dumawat di na kano amo tinang ikabilan na di pitaka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no impadulin na kanyak japitaka na. Ay kita man lang ni narang, agkabaway. Win nga rod, ay hindi nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanyak akaslat day bagana. Ang kilata dinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, into reunion tayo. Tapno makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabdanan dagiti bisita tayo nga agsangpad. Ay, pero nga rod. No sa dino tinang idiswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati pustisom, malipatam matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo ang makireunion. No awan mo't ngipon nyo. Ay, lagipan nyo no sa dino tinang idiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam Ricardo para iti lutuan da nga igadaw. Aguray ka. Ada barya dito yung bolsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama Ay, nakababain mat nakadaster kayo ang makireunion. Ay, nay, ada magayam dito yung bolsa, to yung postisya, okay? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod. Taka na yun na malipatak iti, pangidiswak. Ay, kunak nun na po, kaukon. Kumusta kan nga, manang ideng? Ay, nasaya atak mulata. Ako si kamungay, ading ko. Agtaltalon lata di tao. Ay, Ay, wang kayam, sumarunod na bakit kandagiti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama po nun tumadamdama da ito'y paraangan niyaw iti bisita. it's okay. Ay ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon. Kawan ay uwan kayam. Ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-subyan ni Loida ijay balayda. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon. Ay, nanay, parpartindan jay baboy manang. An? Ay, inak tumulong agpartay. Sige, taurayok mo dito'y ni Ading Lourdes.
Oh, anyangay? Naparting jay baboy manong? Wain, pinagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagito'y panganan tayo apinggan. Ay, sige, tatay. Nay, agsang putin dagiti kakabagyan tayo. Ay, nasayaat mo't manong. Barang dagiti saan ang nakaumay di napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Ni Auntie Lourdes, kat saan ang nakaumay ide? Win nga raw. Sapay ko taumay. Tanamin anumatan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka, nakta nakaumay ka, ading Lourdes. Una manang, nga main sinublia-sublian nak nga inawawis ni Luida. Wala. Tasaan kamot nga imay, kadagiti napalabas sa reunion tayo. Ay, una yan, ang nagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga mintimula day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan, ninayunan moten ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laeng ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pang bibiyag na iti pamilya na. Kag niluydang ay manang. Mangisurusuro lata, ija eskwilaan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw ka no alumabas ija mansion mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap apura ka no Iso nga min ti agasikaso dito balay no kasta malam. Iso amin ti agluto. Iso akanayon nga agap apura. Kahit, anya nga'y. Asino nga'y dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon. Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko, napanmanan ija Amerika. Naggigidanda ka dagiti duwang apukaw. Ay kaya't mo asawan. At dadaamin na ni Jay Amerika. Pinanawan da ka. Mayat mo't dia. Tapno amin da. Kat mangipaw da iti dolyar. Ay na! Agbalinan akas la palasyo Jay mansion mo. Ading Lourdes. Angkan, napan matgayam aminin ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino kay tikaduan ni Manang Lourdes ti tabalay na? Sapay nagdakal. Agmay-may saa. Ay, saus. Diyak man la kaya ti agna di tinagdakal abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sabagay, no adu-adulyar, uray man wa katulong, mabalinda abayadan. Ibagamaon, sabali ti para lutaw, para laba, sabalin to pa'y jay mangrieng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumot na nakatulong daytan, Angkal. Ay, kituwan na, no anak kan apo ko ni Manang Lourdes ti aday ti Amerika, kabailan da abayadan dagiti uray man no man wa katulong. Sabagay mo't niya, Angkal. Ay na, sayang, tasaan da amaramanan da ito'y nagado asagana tayaw. Sapay no siyak ti agluto, ay talaga sana mabalin nga agawid di asido man nga awan iyawid na. Joey Barok! Apay nanang, isagsagana mi ito'y panganan. Aday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya day taantay? Itulod nakman di tayan ti si Ariaw Baraw. Ha? Tulungan na ka tumakdar. Nay, apay saan kayo na makatakdar? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, Barok. Sino nga tinangitulod kada kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtang danak no kasta nga itulod nak. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayad nga ro tantay. Tulungan kayo at tumadar. Nuwan man Baraw. Nay, at dapat
mat gayam di kat a paborito ni nanang. Uy, in-order na tayo tayo. Kumari na, akarupa tayo. Ay na, nagado ti sagana tayo, manong. Ado mo titawa mangan. Wen mo't kit ni Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakitay. Marigata na tumakdal. Agin inayad a magnan. Manumang gaminan ti tawon na. Una nga raw, asaan ko man anapan ni di Amerika, nagiti anak pinapo ko na. Tapno, da mangaywan kinkwa na. Kita amita. Agmay-maysan. Dagi jay man mo't anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdal. Masapol a kibinam numagna. Kat uray mo ni nanang. Adumot ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang ada magayam iti bulsa ti daster na. Ay, unay ka ni nanang inaya. Ang ada tamagkit di ang mga sikaso kan ni nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sa piman ije balay na. No kaano pa'y abim makit. Italaang manaon nga agsidak iti karnay. Imbawal ngamin ti doktor kung agsidak iti karnay. Ket agsida kalata. Tado mo tinaluto. Wen manang Lourdes, aguma ka. Anya ti kayat mo aya. Jay nadigwan, wano jay iga daw. Bayam ta mga laak tulata. Ay, dito man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naiimas dito ikat. Nay. Saan mo unay, kitnay? At da diabetes mo. Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat. Tapitsuran kayo. Taisen ko intun madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisim kayo nga rudan Oh, waki! Wow! Mayaten dito nga isam ka. Ay, manang. Ay, aguray ka. Saan ka pa nga agpicture? Apayaya. Nay, kita simurot mo tanday tadikit di tapos tisaw. Ay, wag! Ay, Jack Nadlaw! Ay, nalukayan ti pustisom. Mapan konto pa irotan. Siya gay, picturean! ay, itarimaan mo analaing day tapos tisaw manang. Ay, apayaya! Kenay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, nanang? Itarimaan nyo latan. Ay, una yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagadua bisita. Ay, Agalwat ka, nay. Ala, amangan numatinag day tapos tisaw. Awan mo di ka arupa, may amang itulod kanyak ije balay may. ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takot tirigat na ano dakkel unay ti balay. Ken ado tinangina agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay uray mamang sukon ken ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabit lang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang. Itulod mo man ni Auntie Lourdes. Kunak man no, da bakit nga may mga lakin ko na? Di mo't la sumangputan. Kat itay pa'y lang urayon na. Kasano ka baka mga may? Apay awan sa balay. Kaya mo kaday ante iti aglugan iti karag-karag at tricycle kaw. ay sa anak nagpilpilay baraw, basta makawidak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alamuyot itaray na Sige, itulod mo anak ko. Masapula makaawid ka naon. Tapno makatumar iti agas na. Hindi nan tumot inala.
mo ti mangipawit iti gatang ti agas ni nanang? Abay ko maasyak. Kat sika tinabayagan kan dakkel ti sweldo na dito'y Amerika. Aggastos kayo mo't para kini nanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Dahito pa'y apartment mingay. Agpada talaeng. Ado mo't ibabayada ka bills ko Ay, sika pa'y laang ti agipawit. Sus, kanayon mo't lasyakon. Kasla syak laeng ti anak. Amumat, anariga ti biyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ta ado ti kwartam. Kitno kanayon kayo nga agtor. Dayta ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sika ti mangipawit kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnamaam kanyak. Manong Joey, kasano nga diti pustiso ni nanang? Saan nan samot tan a maingal-ngal? Sukatan nan Nakaro pa yan ti kabaw na. Saan abalay, tadata mo't amang kadwakin kwa na dito'y balay. Bakit meten akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ni nanang? Wen apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwarta na aggapo ijay Amerika. Ken dakkel ti balay na. Agmay samay. Wen nga rod Bisitaan tun ni nanang. Uwanin Asino day katungtong mo? Ni nanang, Apay makaungot ka? kasano kuma sa anak makaunget? Saan mo pa'y madgayam nga impawitan iti kwartana? Kunagmatkan ka sika ti mangipawit sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustahan kayo laeng, anak ko? Sana ka dumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami mat nanang. Angam nagrigat tibiyag dito'y Amerika. Amo, Pasig at trabaho ti aramidan mi ditoy. Saan kami nga agin ina na? Angam kurang lata. Isu akasapulan may ti ado a sideline. Ay kunak, no naragsak ka. Kadami nin ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading kaw. adayulat ta amas naragragsak ti biag mo manang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kadno apalan kamet unay, gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka numot ti biag da ija Amerika. Nagado ka na ti babayadan da. Ay kastaya, ading kaw. Buon man ang ayun gayam. Nagmayat akita nga da kayo amin nakakabsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilyayo ket adda da. Ay kauwan nakita mo't dagiti agpokok nga agtataray. Ay na, jak kabaulanan nga awiran ida. Tanagpapartak da ato maray. Ay, siyak dagiti apukaw. Jak pay ida nakit kita. Tadadamot amin ijay Amerika. Isuan aladingit latat ibiyag ko dito'y Pilipinas nga agmaymaysa. Ay aya, imbaglakit din Tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasaad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan ti biyag na kada tayo nga agkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, angam no pay kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata. Agkatawa tayo lata. Tauray no awan ti nakakatkatawa. Agkatawa tayo lata. Agam, inayadan tayo ang agkatawa. Matinag manan na tayo po si Sokal. Jakpay na pairutan kahit ading kaw. Bueno papagayam,
editan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.